Oedd y fychan. Oedd y blentyn da. Oedd yn dda iawn. Fi cael gwneud bob dim. Sa chi beth yn meddwl ond yn dda iawn y sbos. Mae yn gwisgo cap, ys mae ta tair beth ar oed. A mae'n gwisgo nhw tiol ymlaen a bob dim, neu'r pig ar yr ochr. O, dyma gasgliad o'r gerwriaeth o gynnu ni, pan oedd Edward yn tyfu. Ond oedd y licio y clasuron fatha Jim Reeves, a Frank Sinatra, a Diana Ross, ac ei Tony Galoma hefyd te. Tydda ddim munud adra, heb law bych chi'n glwod a aedd yn y bathroom neu yn lloft, a gweiddi, Mam, ti di wrando ar hwn. Mam, sut mae hwn yn swnio? A na cwbl dyn i gael gan efo trwy oes. DJ slash rapper. A scrapbook di hwn, wedi gadw o Edward. Mae bob dim yn hwn, fel tamad o bapur newydd a gigs a clwbs a bod allu. Y grŵp gora efo Pepla Pew gafodd o hwn. Honna'n important yn nadrwydd iddo fo te. Stalwn fe pob yn deud wrth Edward, hogyn Sandra Liw ti te. A fydda'n deud ia, cos oedden ni'n canu, ond rwan mae pob yn datai a deud, Mam Ed, da chi te.